Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Mareko. Mareko kgaolo ya 2. Morago ga malatsi mangwe a boa a tsena mo Kapernaume, mme ga utlwala fa a le kwa lapeng. Jaanong ga phuthega batho ba bantsi, ga ba ga tlhokafala manno tota le fa mojako, mme a ba bolelela lefoko. Ga ba gatla bangwe ba tsisa mongwe yo o suleng hama go ene, a rwelwe ke batho ba le 4. Ya re ba palelwa ke go mo isetsa kwa go ene ka ntlha ya bontsi, ba rutla thulelo fa a leng teng. Ya re ba sena go phunya, ba folosa bolao jo motho yo o suleng hama o neng a letse mo go jona. Ya re Jesu a bona tumelo ya bone, a raya yo o suleng hama a re, "Ngwanaka, dibe tsa gago o di tshwaretswe." Mme bangwe ba ba itse dikwalo ba ne ba ntse teng, ba akanya mo dipelong tsa bone ba re, "Yo o buelang jaana, o a kgala. Ke mang yo o nang le thata go itshwarela dibe fa ise Modimo o le osi?" Ya re ka Jesu a lemoga ka bonako mo moweng wa gagwe gore ba akanya jalo mo teng ga bone, a ba raya a re, "Lo akanyetsang jalo mo dipelong tsa lona? Mo go botlhofo ke gofe? A ke go raya yo o suleng hama o re, dibe tsa gago o di itshwaretswe, gongwe gore, tsoga o tseye bolao jwa gago o tsamaye? Mme lo tla lemoga gore Morwa wa Motho o na le thata mo lefatsheng go itshwarela dibe." Jaanong a raya yo o suleng hama a re, "Ke go raya ke re, tsoga o tseye bolao jwa gago o boele kwa gae." Mme a tsoga, a tsaya bolao jwa gagwe ka bonako, a tswa fa pele ga bone botlhe, mo botlhe ba bileng ba gakgamala. Ba galaletsa Modimo ba re, "Ga re ise re ke re bone se se ntseng jaana." A ba tloga, a boela kwa letsheng, mme lesomo lotlhe la batho la tla kwa go ene, mme a ba ruta. Ya re a feta, a bona Levi morwa a Alefeo a ntse mo ntlong ya kgethelo, a mo raya a re, "Ntshala morago." A nanoga a mo sala morago. Ya re Jesu a ntse fa dijong mo ntlong ya ga Levi, bakgethisi ba bantsi le Baleufi ba nna fa dijong naye le barutwa ba gagwe, gonne e ne e le ba bantsi ba ba mo setseng morago. Jaanong ya re ba itse dikwalo ba setlhopha sa Bafarisai ba bona, fa a ja le Baleufi le bakgethisi, ba raya barutwa ba gagwe ba re, "Ke goreng fa a ja le bakgethisi le Baleufi?" Ya re Jesu a utlwa, a ba raya a re, "Ba ba itekanetseng ga ba batle ngaka, e batlwa ke ba ba lwalang. Ga ke a tla go bitsa basiami, ke tsile go bitsa Baleufi." Ka sebaka seo barutwa ba ga Johane le Bafarisai ba ne ba itima dijo. Jaanong ba tla, ba mo raya ba re, "Ke goreng fa barutwa ba ga Johane le barutwa ba Bafarisai ba itima dijo, mme barutwa ba gago bone ba sa dire jalo?" Jesu a ba raya a re, "A batho ba lenyalo ba ka itima dijo, monyadi a santse a na nabo. Fa ba santse ba na le monyadi, ga ba kake ba itima dijo. Mme malatsi a tla,
mogang monyadi a tla bong a tlositswe mo go bone, ke gona mo malatsing ao ba tla itimang dijo. Ga go ope yo ka rokelelang sebata sa lesela le lešwa mo seaparong se se onetseng. Fa go ka dirwa jalo, sebata se sešwa se tla gagola seaparo se se onetseng, mme legago le oketsege. Le gona ga go ope yo ka tshelang weine e ntšhwa mo makukeng a onetseng. Fa go ka dirwa jalo, weine e tla phantsha makuka, mme weine e senyege mmogo le makuka, mme weine e ntšhwa e tshelwa mo makukeng a mašwa. E rile Jesu a ralala masimo ka Sabata, barutwa ba gagwe ba simolola go roba diako, ba ntse ba tsamaya. Bafarisai ba mmotsa ba re, "Bona, ba direlang se se sa letlelelwang ka Sabata?" Ene a ba araba re, "A ga lo ise lo ke lo buise se Dafita o kileng a se dira fa a tlhoka, mme a tshwerwe ke tlala, le ba ba neng ba na nae. Jaaka a ne a tsena mo ntlong ya Modimo, Abjathare e le moperesiti yo mogolo. A ba ja dinkgwe tsa tshupo tse di sa letlelelwang go jewa ke ope, fa ise baperesiti fela. A ba fa le bone ba ba neng ba na nae. A ba raya a re, Sabata o dirilwe ka ntlha ya motho, e seng motho ka ntlha ya Sabata. Ka moo he, Morwa motho ke morena le wa Sabata."